Hello Dolok, norok jotono lamsugo Sapung Entertainment YouTube channel Dolok norok to ang tangai asuk video upload khanya leting ka hanai na singi wansuk tongba khena hayada o lai thanai koyekdin chalo wati asake wakha abun bagai current lokisa problem ungmani bagai video upload khlaime angai tonghatai ko kubui nondado Ananta Debbarma ni Facebook post viral ung tongjabo ka hamblasa bora ko hai batema bobar hosate hosai tongkha tabuk phano ta bini a viral ung marok thagya ko ang o video ni title rina seleseu kisa khanya viral mang hingke kokno bise kebang salaya karei tinini video no suru khalasnai nung bunyo ta mesangya hen saitong nini nijini sak deher no kai nung na segi janai mekhang sinanya ba teima rukung nin tolawa kosok khaingi tongo asek gan khna totong no nung nini a tolawa kosok mekhang bai video ti sawei pura gan gun sok chare rekhable khna de teima rukung nin tolawa kosok nung obo haike video ro khanya pano kisa nini chehra bai gan no khaperi khajita nini a musamani expression rok no le sung nanya si thanglia nini a super splendor bike body khakalam no le bo brine phunu khunu nung tai se 35 taka damni nokol ni rupa sen si kanjak ribo paike paikha nijni deher bai khorop saga phano paimaya yak tuk thorjani thorjaise mudul dulsa kotoma ka thorjaise tabuk se ojonungu nini abo ba thorjaya purukai ha sal tongna blasa double xl lokse patring khana o riba nini deharo guriti haising tongsi blasa tabuk khanyo se nobar ma somoy koroi rogo nobar lama rogo ta basa trungdi sud phojonto siyasa kisik nini o sud no le besamak thamba nai gai bur jingni buma sisa khana engka sud chi kokjang nai tongkha olokai kogoi ro thangdrung naisi nonamang nailelia obo engka dadu Ananta Debbarma ni Facebook post viral mani bo oro tamo sikya je bo bai tongnai rokno rang 5 lakh manai pho tai iPhone kaisa rinai pho o scooty kaisa rina pho tai rangchang sen tharte ke jat kaisa rina pho asuk basi thagyaku agol tola bo nok bara phiri toninai pho tai DSLR camera bo kaisa rina pho pa dadu Ananta bura boro asuk rangman kasa o agol tola o bara tongai chela sagi bulanya saperi beri rok tabukai bo hakora hap thangma kesa asuk dadu Ananta bura offer ka hamri tongmani norok nugyada kunia bara tongai pata beri kongsa sagi bulai masai bo bai tongai kaham mani tui pheme da hino at kaisa wasno nongni asa pere gangno tlangai doglam duglum sagya kai habari lanya ba Hello guys, ang nong kaisi kok sana mo sundo. Sinalong ke tangi bukha mane borong ka sinalong ke kita hamzakan bukha mani thongdo ga asla ro ka buji ya wa hamzak mano. Ari sintal beri rokno le bo mendra jagani selale bekha bai hamzak sina hinutai mokol sinane babini tormani pura musukli tokti hengi tongo Oh sinalo mane asla ro bo. Dosala ro do dukun nangzang ni bi haira hini chaja ka ga. Hamle no sinada ke nang mane nang phorenggi ni bi ngong ga nono kaisa example kok saikna risiwane nung tabuk thasuk sana nakya hingke nung a thasuk sana naimano nung kosok chi hini saima tongke nung a thasuk no sara sano nung a thasuk no tai kuno dino saya sem atino nono sindal chi hini saima tongu hingke boss la rokle nono tei beka ba hamjak china ba o video no norok o burino jeska pano share khalaji do to rungge ning ba mane nin ko khna oi bosina le khai thana bora nung tu phorengya hamjar phor ko tam khanya hamjak sa sindal logle tam khaijangna bagai sindal lengba hinke slarok sindal lokno tam khaiba nengke saime haida oro tabuk wasano sarai ke kaisa pano sagori kerike sajanga nai tonghatana sangya pen underpen gete bra kaisa khe kanawui tei gwani nang bahai matang lasia de o wakrik ting kha bai bebe jomatiani situ bini situ no bono adeke video khanya phorengei se tabukai bono bosi taisa interview na ja video content le norok bo onek sanam na rungo haisi ade angke ang kuno na hake to kumani lasia bolte tamus na angse bidu khaitun age pa na hake to ko mane to ko thoko ta srai ha inga ko gebeng kebong kore rokenke
Beti khai tuku khai kebeng hino. Ang je bujimani nini atolan si belai lok bakina. Aboni baganyo nang kebeng engzago. Nini amani rok mikumo bubar hosyati si hosyai tong bakina. Tabukla nini jangge pen rokane tuku nani zora phai. Nang batamo jangge pen kan tuku khai. Guawa tuku ma haja bekarok fil khai hino. Ake to je khamana ang tui tukui khai we hangke khai bidu khai hangke ba tuku mano khai te kite bidu sa khai pe jela hata. Tai sakai nang khimani samani norok horo bola laimani joto thumprawoi video upload khlaisidi bolog video ni munguile youtube video khanya phailayo tamo phunuk himale bikomo phulaimani borok ni amani yo fan no barsani mani ate makse phunuk layo Lasia bolte ang tani lasia humala buni bu saino seyen thang ya buni bu sai betong ya buni songsaro nosto khai ya gete ta lasima rizondo kuno kaisa haja buni besai besana sekai simi lasinai norok ni bokrogo boro asek kaham brand phai hino thani nang asek jilasia hengke nang khimani thumani pora kaham kaisa ge video phunuk padi tak jora kuno ani boni tong hai buni sam hai buni khai tu sok ni ani thanu tak poyonto kuno ani kokri nang bunyi besai besabai tongoi kuno recording ge phano youtube phai jang ge pen kan tuku male onek recording ka haise nang record khayani khaikai onek record kotor khayo hayada